Nagtikang pag ginurutob kontra kan Jesus ang mga Hudiyo, kay nagsiring man hiya, ako ang pagkaon nga linusad tikang halangit. Sanit nagsiring hira, diri ba ini Jesus nga anak ni Jose? Nakilala kita han iya mga kag-anak, kay ano nga nasaring man hiya yana, nga linusad hiya tikang halangit. Binaton ni Jesus, ayaw kamo pag ginurutob, waray makakakadiha akon, labot kon kabigon hiya, nga di haakon han amay, nga nagsugo haakon. Ngan babanhawon ko hiya katapusan nga adlaw. Nagsurat ang mga manaragna, tutudtuan han Dios ang nga tanan nga mga tao. Ang nga tanan nga namamatihan amay, nga naibabaro tikang haiya, napakadiha akon. Diri karagsingon hini, nga may ada na nakakitahan na may. Iyala nga tikang han Dios nakitahan may. Susamatan ko kamuhin tinuod, may ada na dayon nga kinabuhi at tunatuo. Amo ako ang pagkaon nga nahatag han kinabuhi. Nangaon han mana dito ha kamingawan, aniyo mga ginikanan, kundi nagkamatay hira. Kundi diri na mamamatay ang nakaon han pagkaon, nga tikang halangit. Amo ako ang pagkaon nga nahatag ang kinabuhi, nga tikang halangit. Mabubuhi ha kadayunan ang kumaon hini. Nganan pagkaon nga yahatag ko haiya, amo an akon unod. Nga inahatag ko, base mabuhi ang kalibutan. An maupay nga sumat, hanaton katalwasan. Pagdayawon ka, Kristo.